You see, in this life, if you know you have garbage, you have skeleton in your cupboard, stay where you are. Don't go and put mouth when big men children are talking. Hey, hey, hey. My brothers, my sisters, oh, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching me from. Right now, it's as if Yvonne Jegede, she is regretting what she did, oh. So she went and did that thing, that stunt yesterday, all this stunt, in order to bring down Queen May, so that people will go and watch her movie. But nothing for her. We are not going to watch. I saw that movie on Prime Diva and across and part. You understand? We will not watch it and we will advise everyone not to watch. You supporter of Ivulolo, dem dey marry second wife without the knowledge of first wife. Abi dem dey marry second wife, dem no go tell the family say dem dey marry second wife. Where you dey ever hear say that one happen? Dem dey celebrate while others are mourning. A 16 years pikin kpai. Yvonne Jegede, if you no know, make we tell you. May that evil wey you support visit you. Na that time you go know say e no easy. That time you go know say e no easy. She said in the podcast that she's not happy she married for love. Say she for marry for love. She couldn't love and respect her ex-husband. That is why she quickly run out, defending nonsensical thing. Ara na gbandiara. You need coconut water to have sense. As e dey like this, dem say Yvonne dey regret o. She say the kind people wey don give her woto woto, she never see am. She say even for real life, she comot today, na so people dey do her woo, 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 husband snatch her for road. Say she regret why she go put mouth for Yo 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 and Judy Ekwensu matter. Until you never even regret, you just dey start. Dem just dey start with you, you dey run. Dem just dey start with you, you dey run. The thing backfire on her because she did not see it coming. She's just signed up for everlasting dragging. This media will be uncomfortable for her. Judy Austin gang, make una ready to dey defend o. You wey be say without makeup, you no dey fine on a normal day with your long mouth too. You dey come insult Queen May. How? How? You left your own marriage and you dey kpai on, you dey shank another man own. I'm sure you have plan to enter another woman's marriage through the back door. Contact your role model, Judy Austin, ask her if she's sleeping at night or not. Ara na gbandiara. Ara na gbandiara, I no understand. A home wey you no gree build for 1 month. No be you use your mouth talk say 3 months you get belle, you comot for your husband house, you no go back again, you pack only few things. You know say people wey dey talk cho cho cho, when dem go talk their own, dem no go know. Na she use her mouth come do podcast. Na she use her mouth come do podcast. Say she comot for her husband house 3 months. She go her father house, she no dey marry again. Na she use her mouth talk say na she dey feed her husband. Nobody ask her. Na she talk am for social media. Na im make she leave the husband. Now she come, wan come tell Queen May how to live her life. But you, you comot for husband house, you dey come tell another person, another person. No, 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 see say una madness no get part two. Una madness na seasonal madness. Seasonal madness, because as our beautiful Queen May dey so wey dey make progress, plenty Nollywood people dey vex them. Because dem dey feel say this endorsement wey Queen May get, na dem dem suppose give the endorsement. I'm telling you, na wetin dem dey think for their mind. This endorsement wey Queen May get, na we suppose get. So make we spoil our own. Make we spoil our own. You dey ever visit Ned Nwoko house? You dey come compare Yo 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 and Ned. You see, this thing doesn't even make sense. E get some people wey if you see, you go dey feel say dem get sense. You just be feeling they have sense until they open their mouth. Maybe she want Ned to marry her as 10th wife. Na im make she dey talk all this thing. You wey be say your own pikin DNA, dem still dey find am. Dem still dey find am. Why your husband reject you with belle? See, some people just dey like problem o. Some people just dey like problem. Yvonne Jegede, you don't know half of what a woman like you pass through. You don't know half of what Queen May passed through. Eh? You just explain your problem when you were married, but we didn't hear your ex-husband say anything. You understand? You said you dated that man for 10 years. And you people did introduction, you married. Has that man come outside to say anything? No. Yvonne Jegede go for Mercy Johnson show, she drag this same man, the man no talk anything. She still come podcast, drag the man. Una don see say the problem from Yvonne Jegede. Do you know how Queen May felt? Eh? That her husband marry, na for social media she know. If not for the love people gave her, maybe she would have been depressed, or maybe she would have died of depression. God forbid. Or is this the skit making wey Yo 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 and Judy Austin dey do every day to pepper Queen May? You think it's easy to handle all those torture alone? Left that your pikin even kpai. Left that you even have to come on podcast. My brothers, my sisters, right now I hear say Yvonne Jegede dey regret o. She say she no know wetin make her go put mouth for this matter o. Say even the film wey she come promote, she no even know how e dey go, because na so people don dey drag her for comparing Judy Austin, Ned and May Edochie. Ned pikin kpai. Yvonne Jegede, since you wan come settle matter, na question we dey ask you. Ned pikin kpai? No, you wan come talk. A non-virgin, a baby mama, a divorcee looking for a man that she can give her 20 meter to. Dey here dey talk. Find somewhere, go sit down, old and used mololo mololo. E dey here dey tell person. The person don chop. You wey marry man, you marry man, marry man because of him gbola. Man no dey take care of you. Now you still come social media, come say that man no take care of you. Now they don dey boycott your movie, you don dey cry. Make you see, you go experience the worst affliction. You never see anything. She talk and she say, "I know they will come for me." Of course they will come for you. Shebi you wanted to trend. Now you don dey trend, you don dey regret. She say even Prime Diva wey put her movie, call her, tell her say why she go go put mouth for that kind case. She say she be take small paraga. Oh, say you take small paraga. When you be dey take paraga, your brain no tell you to say no be every paraga they dey take. Your brain no tell you say even if you take paraga, no be everybody matter they dey put mouth. See, this Yvonne Jegede, we used to like you. No wonder your ex-husband ran away and never looked back when you were probably doing things with other people. Because it's only someone that is doing things with other people that will not see what Yo did wrong. Yvonne Jegede, hit your chest, say you never do things with other people apart from your husband. You cannot hit your chest. The guilty are always afraid. That is why you see say she dey run. This Yo wey you support now, wetin you gain? You are full of evil hearts. We no go watch your film. People say they no go watch am, they don boycott am. They don boycott am. Next time, you no go put mouth for wetin no concern you. Yvonne Jegede, Yul did not marry a second wife. He cheated on his wife with Judy for several years until Judy became pregnant for him and he tried to shove it on his wife. Yes. If no be say Gistlover come wan expose am, dem for no know, dem for born pikin codedly. Then Yvonne Jegede, you see that kind of thing, you come and support. Why? Are you justifying cheating now? Are you saying Yul has treated May Edochie right? How about consent on polygamy? Are you saying it's right because he's your colleague? Ah, Yvonne Jegede, when May Edochie lost her 16 years old son, when Judy Austin and Yo were dancing, so you were among those clapping for them. You mentioned Ned. Did Ned wife object to Regina? Remember, internet never forget, and you go collect am. And you go collect am woto, woto, woto. Now they boycott your movie, you're crying. You never start to dey cry. When you see cry, you will cry stress. Ara na gbandiara. See you guys later. Oh, bye for now.